Eh, Prul. Lu mau kemana? Mau keluar? Lu mau kemana? Lah, gua mau ke dalam. Mau ngapain? Kagak. Lah, lu mau ngapain? Lah, kagak. Ya, kalau sama-sama kagak mah duduk aja dulu dah. Ayo, sini, sini, sini. Iya. Lu jalan ngoncok aja mau kemana? Gua sampai ditabrak begitu. Kamu begini, Pak. Lu kan udah tahu karakter gua kayak apa dari dulu ya. Kalau gua tuh yang namanya belum ngopi, ya lapar aja masih gua bisa tahan ya. Tapi kalau yang namanya gua belum ngopi nih, gua pengen ngopi, berantem aja gua masih gua layanin, Pak. Ngomong aja, kata lu pengen minta kopi kemari. Maksudnya ada, Pak? Ya, kopi-kopi aja. Tapi gua udah lupa bikin kopi. Cara bikin kopi gua udah lupa. Sebab pas gua punya bini, bini gua mulu yang bikin kopi. Ya bini lu suruh bikin kopi. Eh, bini gua lagi nyuci. Ya kalau bukan bini lu, anak lu. Anak gua kan lagi main. Oh, jadi lu mau ngopi? Lu kalau mau ngopi gampang. Kopi lu ambil, nih kopi, up, nih gula, up, lu minum air. Lu kocok dulu. Jadi dah kopi. Pret. Lah kok pret? Begini, Bay. Sebetulnya mah kalau itu mah tak keluar. Apa dah nggak ada kopi. Ya. Cuman kalau sekarang ini, Bay, ini masalahnya masalah penting banget sih, Bay. Penting. Lu tahu kagak lo yang namanya di ujung jalan tuh pas tikungan ya. Itu kan ada orang tua. Kesian amat. Itu kan dia dari pagi tuh sampai sore duduk ada nungguin ada yang bagi. Dan sebetulnya gue pengen bagi-bagi. Saya lagi kagak ada banget. Dilokan nih. Tuh 1.000. Lah kan kagak pantas banget. Ya, elah segini aja anak gua megang duit ginian korengan. Ya itu. Nah, kira-kira baik. Kalau kita kan yang namanya sodako ya, itu kata guru gua. Kalau kita sodako baik, itu kan dilipat gandakan baik. Iya kan? Ibarat kata kita nanamnya 1, tumbuh 7, iya kan? Habis tumbuh 7 dari cabangnya tumbuh lagi 100. Habis itu kagak gitu. Terus maksud lu? Ya kali lu makan gini-gini kan lu makan ada aja lu. Ya ada emang gua mah. Maksudnya duit. Oh duit. Cuman 10.000 nih di kantong gua. Jadi begini, gua kan niatnya, ya kan? Nah, lu yang laksanain. Jadi kita berbagi, ya kan? Sama-sama. Dan ntar gua di surga kita kan berdua. Amin, insya Allah. Amin. Ya dah, Ya, ya, gua jalan dulu nih. Ya. Semprul, semprul. Kadang-kadang biar orang yang kagak tapi semenggah, tapi omongan ini mah gue demen. Pedulinya tinggi dia. Belum tentu orang yang tiap hari sholat jamaah peduli sama orang lain kayak dia. Semprul. Padahal kan semua orang tahu semprul di sini kagak tapi beres. Yang namanya omongannya kagak pernah bisa dipegang. Bohong, emang jadi tukang dia mah. Udah nukangin. Miskin ya udahan. Hah, udah bekarat di badannya. Nah, cuman kalau omongan ini gue demen dia. Peduli sama orang. Masya Allah. Orang ya yang udah jadi haji aja 2-3 kali belum tentu peduli sama orang sampai kayak begitu. Gua demen Prol. Lempengan ini lepas dah sama gua dah. Ah, Bye. ya. Alhamdulillah, bye. Amin. Niat kita udah kesampaian. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Terus, bye. Ya Allah ya. Kan gue bisa tahu, bye. Itu kebaikan kita langsung dibalas, bye. Amin. Tuh. Alhamdulillah. Rokok setengah. Sep. Itu makanya gua kata juga kalau kita berbuat baik mah. Sep. Jadi duit yang tadi gua kasih lu, lu udah kasih sama orang tua? Udah, girang banget. Orang tua yang mana sih? Itu yang deket pengkolan. Itu mah kan yang jualan rokok. Iya. Emang apa? Mau yang mana? Lah dia gua bagi duit. Lah gua dibagi lagi rokok. Parok. Lah itu besok sama-sama. Lu bukan yang ngomong dari tadi, kata aja lu minta duit bakal beli rokok.